Wadidaw, banyak sekali mobil yang sangat mantul di depan kita. Hehe, kira-kira ada mobil keren apa saja hari ini? Ayo teman-teman, kita coba review satu persatu mobil-mobil kerennya ini. Hehe, dan let's go, ayo teman-teman. Mari kita mulai dari yang sebelah sini dulu. Wih, ada satu buah bulldozer. Wih, bulldozer berwarna kuning. Wih, mantap sekali teman-teman. Ayo kita simpan. Dan mari ayo let's go. Kita lihat yang lainnya. Sekarang kita coba lihat yang sebelah sini. Wih, ada satu buah mobil box. Hei, mobil box berwarna kuning. Wadidaw, mantap sekali, digunakan untuk membawa barang-barang. Hei, ayo kita simpan. Nah, let's go, ayo mari kita lihat yang lainnya. Kita coba lihat yang sebelah sini. Wow, ada satu buah mobil sedan keren. Dia berwarna kuning. Haha, mantap sekali teman-teman. Ayo let's go, kita simpan kembali. Lalu mari, ayo kita lanjut saja. Wahai, coba lihat teman-teman, ada satu buah mobil pemadam kebakaran. Hehe, dia berwarna merah. Widih, widih. Ayo kita simpan. Lalu mari ayo let's go, kita lihat yang lainnya. Kita coba lihat yang ini. Wih, ada satu buah mobil molen. Mobil molen berwarna kuning. Wih, ayo kita simpan. Let's go, ayo mari kita lanjutkan lagi ya. Kita coba lihat yang ini nih. Wah, wah, wah. Ada satu buah truk tangki. Hehe. Truk tangki berwarna kuning. Wow, digunakan untuk membawa bensin. Hehe, mantap sekali ya. Ayo kita simpan saja. Lalu mari ayo kita lanjut lagi teman-teman. Kita coba lihat yang sebelah sini. Wah, ada satu buah gerbong kereta. Wadidaw, gerbong pengangkut bensin. Dia berwarna silver. Hehe, ayo kita simpan. Mari let's go, ayo kita lihat yang sebelah sini. Wah, ada satu buah mobil sedan berwarna biru. Eli, semuanya baik-baik saja. Katanya kalian tahu tempat persembunyiannya. Sebaiknya kita... Hehe, mantap sekali teman-teman. Namanya mobil sedan sport Lamborghini. Wah, wah, wah. Ayo kita simpan. Dan mari ayo let's go, kita lihat yang sebelah sini. Wih, ada satu buah mobil derek. Hehe, mobil derek berwarna putih. Wadidaw, mantap sekali ya. Ayo kita simpan. Lalu mari ayo kita lihat yang ini teman-teman. Wih, ada satu buah mobil truk sampah. Hehe, mobil truk sampah berwarna kuning. Wih, keren sekali. Ayo mari kita simpan. Let's go, ayo mari kita lanjut lagi. Wih, ada satu buah mobil forklift. Hehe, mobil forklift berwarna biru. Wah, ayo kita simpan saja. Nah, let's go, ayo mari kita lanjut lagi dengan yang sebelah sini. Wow, coba lihat teman-teman, ada satu buah mobil sedan sport mantul. Wih, dia berwarna biru. Hehe, ayo kita simpan. Nah, let's go, mari kita lihat yang ini. Wow, ada satu buah mobil medis. Hehe, namanya mobil ambulan. Widih, dia berwarna putih. Wow, ayo kita simpan. Dan mari ayo kita lanjutkan dengan yang ini. Wow, ada satu buah mobil truk kontainer. Hei, dia berwarna hijau. Wow, keren sekali. Ayo kita simpan.
Wih, dan di sini masih banyak lagi nih mobil-mobil keren yang belum kita review. Tapi sayang sekali videonya cukup sampai di sini dulu ya. Terima kasih sudah menonton. Sampai jumpa di video kita berikutnya. Bye bye.